Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы тыххӕй ма журналисттӕн радзырдта проекты разамонӕг Абайты Константин. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты баххуыс кодтой 200 адӕймагӕн. Ӕдӕппӕтӕй бафыстой 453 социалон контракты. Абайты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕ ӕххӕстгонд цӕуы ӕртӕ къабазмӕ гӕсгӕ: куыст ссарын, амалхъомады хи бафӕлварын ӕмӕ хи куыстуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Проекты архайджытӕ ӕмгуыст кӕнынц бӕрнон ведомствотимӕ, куыстдӕттыны комитет, хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ экономикон райрӕзты министрадтимӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, программӕйы архайын райдыдтой афӕдзы райдиан, йӕ фӕлгӕты баххуыс кӕндзысты 1000 бинонтӕн. Уый тыххӕй федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй радих кӕндзысты 150 милуан сомӕй фылдӕр. У нас в приоритете вывести. Фыццаджыдӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн. Зӕгъӕм, хи хӕдзарады райрӕзтӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи райсы ӕмӕ дзы ӕнтыстджынӕй йӕхи чи равдисы, уыдонӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ баххуыс кӕндзыстӕм фидӕны дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзты руаджы кӕд сӕ фӕрстытӕ иууылдӕр нӕ аиуварс кӕнынц, уӕддӕр сӕ разӕнгард фӕкӕнынц дарддӕры архайынмӕ.